Уый хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ стӕм Ленингоры районы Ӕмдзӕрины раздӕры Цъинагары хъӕуы. Бынӕттон цӕрджытӕй йӕ базыдтам, хъӕуы сӕрмӕ кӕй ис кувӕндӕттӕ ӕмӕ сфӕнд кодтам сӕ бынмӕ ссӕуын. Ныртӕккӕ стӕм сыгъдӕг бынаты, къуылдымыл бӕрзонд ран ис. Ардыгӕй хъӕу ӕмӕ йӕ алыварс тыгъд быдыртӕ армытъӕпӕнау зынынц. Хур нӕм йӕ мидбылты худы, дымгӕ та нын цыма зарджытӕ кӕны, афтӕ райдзастӕй бахызтыстӕм кувӕндонмӕ. Херын стӕм махмӕ Цъинагары хъӕуы кувӕндон арӕзт у Сыгъдӕг Георгийы номыл. Йӕ хорзӕхы толкӕй дӕр мӕнӕ сыгъдӕг бынаты стӕм. Мӕ хъыгагӕн мӕ бон нӕй зӕгъын нӕ бӕлвырдӕй. Йӕ остай куыд равзӕрдис, чи йӕ сарӕзта кӕнӕ арӕзт кӕд ӕрцыдис ӕви, фӕлӕ Цъинагары, мӕнӕн цы бынаты Цъинагары хъӕуы, уый равзӕрди ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрӕтты. Афтӕ примерно 1800 ӕстайӕм нӕвӕцӕм азты. Ивӕт сабыргай райдыдтой ардӕм цӕвын адӕм. Фыццаг чи рцыди Цъинагары хъӕмӕ, мӕнӕ уӕлдӕр бынӕттӕй, уӕлӕ ӕфцӕгы бынӕттӕй, уыдон сты Хуыбылты мыггагӕй. Мӕстӕй уый фӕстӕ мӕнӕ Советон Цӕдис фидар кӕнын куы райдыдта, ими форосӕдӕ дыууынӕм азты, быдыртӕ кусын куы хъуыди, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у, афтӕмӕй Советты хицауад барвӕндмӕ гӕсгӕ адӕм сабыргай-сабыргай мӕнӕ ацы быдыры хъӕутӕ чи стерын, ардӕм цӕрынмӕ цыдысты. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ телефоны къанал кӕй хонӕм, уыцы къанал арӕзт куы рцыдис 1930 азы райдианты, уӕд. Моцы хъӕутӕ байдзаг сты хевӕд. Фӕлӕ уӕдмӕ дӕр мӕнӕ цы бынаты стӕм, уыцы бынат, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ рагондӕр у. Фӕлӕ дын ӕй бӕлвырдӕй мӕ бон зӕгъын нӕу, кӕцы ӕнусы, кӕцы азты ӕрцыди арӕзт. Мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвдӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусы арӕзтытӕ у, мӕнӕн йӕ арӕзтмӕ куы кӕсӕм, мӕн йӕхӕдӕг дӕр федтат. Мӕнӕ ма дзы цы хай баззадис, йӕ зӕронд арӕзтытӕ мӕ йӕхӕдӕг дӕр федтат, ам нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ мах размӕ чи уыдысты хистӕр фӕлтӕрӕй, уыдон дӕр ын цыдӕр хай сарӕзтой, цӕмӕй ма пырх кодтаид. Стӕй ма мӕхӕдӕг дӕр мӕ ныфс бахастам, хатыр бакӕнӕд ноджыдӕр, чи зоны, растдӕр нӕ бакодта, фӕлӕ цӕмӕй бынтондӕр ма пырх кодтаид, уый тыххӕй мӕнӕ ӕрӕмбӕрстон рӕстӕгмӕ, кӕд хуыздӕр омылтӕ фӕлмӕ хуыздӕр базонӕм ӕвӕццӕгӕн, куыд уыди, афтӕ аразгӕ дӕр скӕнӕд, фӕлӕ нырма афтӕ у. Мӕнӕ йӕ зӕронд хай кӕцы у, ай бӕрӕг у, Уыцы арӕзт ды раст зӕгъыс, уыцы арӕзтӕдтӕм гӕсгӕ чингуыты дӕр бафарстон, цы информаци ис, уый тыххӕй дзурын. Афтӕ ӕстӕсӕм ӕнусы арӕзтӕдтӕм иннӕ рӕтты куыд у, уыд ахӕм мӕм ис, хъуыды мӕм ис мӕнмӕ нӕхимӕ. Мӕнӕ нӕхи районы дӕр, мӕнӕ йӕ фарсмӕ дӕр ис кувӕндон. Уымӕ дӕр цыдысты ӕхсӕзӕм мӕйы. Мӕнӕ йын цы бынаты стӕм, уымӕн йӕ стырдӕр бӕрӕгбон нысан кӕнын байдӕм ӕхсӕзӕм мӕйы. Мӕ цӕм буде мӕнӕ джирубок вӕм буде йӕ хорзӕхы толкӕй дӕр ноябрымӕ. Хевӕт. Нӕ фарсмӕ ис ноджы иу кувӕндон. Уымӕн дӕр нысан цӕугӕ бӕрӕгбон хевӕт. Мӕ дӕр мӕн ахӕм архитектурный форма арӕзт у. Ема мӕнӕ Цъинагары дзуар кӕм и, фӕлӕ уый Екъалайы дзуарӕй хонынц мӕ уым Зӕрӕдтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, хӕсты размӕ ӕртын дыккӕгӕм азы кӕддӕр, мӕ, дам, Дагестанӕй ӕрцыдысты, уӕрдоныл, уӕрдоныл ӕрцыдысты дагестайнӕгтӕ ӕмӕ семӕ, дам, кусӕрттаг ӕркодтой фер, омӕ, дам ӕй уым акусӕрттаг кодтой, мӕ, дам, уым Дзукъаты хъӕуы адӕмы дӕр фӕхуыдтой, мӕнӕ дзы уым ӕввахс хъӕутӕй чи уыд, уыдон фӕхуыдтой, фӕминас сын кодтой мӕстӕй. Дам, афтӕ зӕгъӕ, дам, махӕн афтӕ амынд у, мӕ, дам, хъуамӕ ӕхсӕвӕн баззайӕм. Ен райсомы, уыдон уым баззадысты мӕ райсомы ссыдысты Зӕгаба, цвесты нӕуазджытӕ иу иннӕмӕ. Сӕ уым нал сийӕфтой мӕ мидӕгӕй, мидӕмӕ куы бацыдысты, уӕд там уыцы Екъалайы кувӕндоны ахӕм уӕрм къахт уыди. Мӕ дзы цыдӕр дзы систой ахӕм, цыма дам мӕнӕ сундукы бынат уыди, афтӕ уже ахӕм цыдӕр. Мӕ цы уыдис, мӕ дзы цаластой дӕр. Афтӕтӕ дӕр дзырдтой. Алыварс мӕнӕ Гудулиты хъӕуы дӕр ис кувӕндон, мӕ дӕр йӕ форма примерно афтӕ. Уыцы йӕ фарсыл ис уымӕн афтӕ нысангонд остӕ, кӕцы осты цыдис, ӕцӕгӕн Ярыстад остӕ уыдысты уыдонмӕ. Афтӕ сты уыдон дӕр. Мӕ уыдон уыцы нысантӕм гӕсгӕ бӕлвырд кодтам. Ам дарддӕр налыварс дӕр ис. Мӕнӕ гыццыл уӕлдӕр куы схизай зӕнгӕй, уӕд уым рагъы дзоры кувӕндон. Мӕ дӕр йӕ форма афтӕ у. Йе Урчъусан хъӕуы сӕрмӕ уым дӕр Уастырджийӕн кувӕндон ис, ирӕй лӕппутӕ скодтой дӕр мӕнӕ иу цалдӕр азы размӕ сӕ цӕрӕнтӕ бирӕ пырх уыдис уый дӕр. Фӕлӕ йӕ зӕронд агъуыст чи уыдис, в принципе, иблар иу форма арӕзт цыдысты, мӕрцыдысты арӕзт йӕ рӕстӕгыл. Йӕ дуры тыххӕй куы дзурӕм, уӕд дзы бирӕ фрагменттӕ ис, иронау мӕ бон зӕгъын нӕ, фӕлӕ пористи дур, ну, скорее всего, афтӕ хъуыды кӕнӕм вулканического происхождения рӕвӕг дур у. Мӕнӕ уӕлӕмӕ куы скӕсӕм, куыд уыдис, ӕмбӕрзт куыд уыдис, уӕд мӕнӕ Лендарзыны афтӕ ӕрдӕгтӕмбӕл ӕмбӕрзт уыдис, мӕ йӕ крышо дӕр уыдис именно ахӕм дурӕй ӕмбӕрзт. Хъыгагӕн, йӕ форма абонӕгты не рхӕццӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ ма дзы фрагменттӕ баззад, уымӕ гӕсгӕ бирӕ бӕлвырдӕй нӕ бон у зӕгъын, афтӕ уыдис. Мӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй та мӕнӕ Гуры район кӕсы, мӕнӕ Гуырдзыстоны Бинонтон цы рӕстӕджы схуыйын нӕ бон зӕгъын нӕ, фӕлӕ дзы уыдис, чи зоны ирын дӕр ис, нӕ зонын, ахӕм къориртӕ уыдис, кӕд уырдыгӕй дам сӕ иу ластой. Ахӕм информаци кӕддӕр фехъуыстон. Мӕнӕ бацалцӕг кодтам, афтӕ растдӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ фыдӕлтӕ дӕр, ӕз дын куыд зӕгъын, ноджы пырх уыдис иу лӕг, мӕнӕ йӕ иу хай уыдис, мӕнӕ ма йӕ кувӕн фарс кӕцы алтор кӕхонӕм ӕви Иннӕ дӕр пырх уыдис. Мӕ мохрозмӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон гыццыл бафтыдтой цыдӕртӕ. Стӕй мох дӕр мӕнӕ иу 12 азы размӕ. Зӕнӕ цӕмӕй мит къӕвда ма фесӕфа ноджыдӕр, уый тыххӕй мӕ пырх кодта калдисон. Рбалӕмӕн дзы нӕ уыдис йӕ быны дӕр. Афтӕ рӕстӕгмӕ ӕрӕмбӕрстам. Мӕнӕ лӕппутӕ сӕхӕдӕг атымбыл сты, иуылдӕр афтӕ хъӕбӕсты лӕппутӕ. Чидӕртӕ ма наххуыс кодта ноджыдӕр, чи мӕнӕ дор скодта, сӕ цӕрунтӕ бирӕты иуылдӕр хосгӕнӕг уӕд. Хъӕбӕстӕ раздӕр идзаг куыд ис, мӕнӕ цӕвиттон периоды. Мӕнӕ нӕвӕцӕм азты дӕр, куы зӕгъӕм, стайӕм азты. Уӕд уазӕг-иу чи уыдис, ӕви хъӕбӕстӕ-иу фылдӕр уыдысты уыцы уазӕг. Ӕндӕр мӕ дӕр къуымтӕй Уырысырдыгӕй, мӕнӕ Цхинвалӕй, мӕнӕ Гуырдзыстонӕй уӕд бирӕ адӕм цардис. Уырдыгӕй нӕ фӕндаг ракодтам Гудулеты хъӕумӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм уым ӕнхъӕлмӕ кӕсы бынӕттон цӕрӕг, цӕмӕй нӕ хъӕуы кувӕндонимӕ базонгӕ кӕна. Фӕлӕ уыцы кувӕндоныл ӕрдзурдзыстӕм нӕ радон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв ног фембӕлдмӕ.